Lihat deh, saat melihat mesin cuci raksasa di tengah jalan, anak laki-laki ini malah mencoba mencuci sepeda kotornya di dalam mesin itu. Orang-orang di sekitar sempat melarangnya karena mesin cuci itu seharusnya dipakai untuk baju, bukan sepeda. Tapi anak itu tetap keras kepala dan langsung menyalakan mesinnya. Tidak lama kemudian terdengar suara-suara berisik dari dalam mesin hingga membuatnya panik. Aku bakalan tunjukin apa yang terjadi setelahnya. Tapi sebelum lanjut, buat kalian yang pilih HP daripada keluarga kalian, abaikan video ini. Tapi jika kalian lebih pilih keluarga daripada HP, tekan like dan subscribe. Sekarang juga kemudian kasih emoji hati di komentar. Semoga yang milih keluarga akan selalu didoakan oleh para malaikat. Ternyata yang terjadi sepeda itu malahan jadi bersih dan kinclong.